今仔川普宣布退出聯合國人權理事會佮世界衛生組織 WHO 了後，這馬以色列嘛綴咧宣布欲退出人權理事會。阿根廷的總統米雷伊嘛宣布欲退出 WHO，閣欲禁止18歲以下手術變性。佇美國總統川普簽行政命令，宣布退出世界衛生組織 WHO 了後，伊親密的盟友阿根廷總統米雷伊也決定綴美國退出 WHO，並且透過發言人講，不准國際組織干涉阿根廷的主權佮健康，也強調阿根廷從來就無對 WHO 得著醫療相關的資金，所以袂影響服務品質。 Por el contrario, le da al país mayor flexibilidad para implementar políticas adaptadas al contexto e intereses que requiere la Argentina, así como también mayor disponibilidad de los recursos y reafirma nuestro camino hacia un país con soberanía también en materia de salud. 阿多尼講，退出是因為佇咧衛生管理方面意見誠無仝，特別是佇咧新冠疫情的期間。阿根廷這馬每年捐差不多800萬美金，所以估計對 WHO 袂造成重大影響。但是美國是上大的國別捐助國家，2024年的捐款差不多是9.5億美金，佔總預算欲加15%。美國按算佇咧2026年1月22日正式退出 WHO。BBC 報導，若是有閣較濟國家退出 WHO，作為全球衛生機構的信譽將會受著打擊。阿多尼也閣宣布禁止對18歲以下未成年人變性。 Estas intervenciones a las que se expone a los niños es un grave riesgo a su salud, tanto física como mental, ya que implica una interrupción en su proceso de maduración. Además, en muchos casos los efectos de estos tratamientos y cirugías son irreversibles. 另外，以色列也綴著美國的跤步，佇初五宣布退出聯合國人權理事會。以色列外交部長薩爾講，人權理事會對以色列施加100外項譴責性的決議，以色列袂閣再接受這種歧視。公視新聞張偉林編譯。